Mae'n arswydus o gynnar yn y bore sy'n siwto, achos heddi I fi mynd tu ôl y Llen ar gyfres fwyaf spooky Stwnsh, ITOPIA. Ac I fod yn onest, Stwnshwyr, I fi'n ofon. Mae'n dawel, a mae'n dywyll. A beth os welai un o'r zombies heads na? Ma' nhw ma! Dim ond y criw yw e! Phew! Waw, chi'n really scary peth cyntaf yn y bore. Right, chi'n barod I fes nesa? Dewch dy fi. A falle rhowch bach o concealer yno. Mae'r dyfodol yma. Right, chi'n cofio Prosiect Z? Y gyfres really cool na am zombies yn cymryd drosodd ysgolion Cymru? Wel, mae ITOPIA yn gyfres sci-fi ddramatig sy'n dilyn hanes dyfodiad y Zeds. O ble ddeithon nhw? Ble maen nhw'n mynd? A be maen nhw'n moyn? Wedes I bod hi'n dramatig. Dyma'r ail gyfres, a mae'r cast a'r criw di ymgynnull yn gynnar ar leoliad I ffilmio golygfeydd y dydd. Ar stop cynta, colir. Leisa, a.k.a. Lucy, siwr I ti'n iawn? Di'n champion, diolch. Ti'n oce? Fi wrth y modd wedi cyffroi fod yma I bod hi mor gynnar. Lot rhy gynnar. Ie. Ond ti'n edrych yn ffantastig, newydd ddod mas o'r gadair golir. Beth allu di weithio ni am yr ail gyfres o ITOPIA? Wel, mae'r gyfres yma mor gyffroes. Da ni mewn byd hollol wahanol I lle oeddwn ni yn y gyfres dwytha. Achos yn amlwg, da ni rwan yn byw mewn full-on zombie apocalypse. So, mae'n... Yay, yndi, ond so mae'r cymeriadau I gyd wedi bod drwy eitha lot. Mae'r gyfres mae'n llawn o bethau annisgwl, llawn o gyffro, bach o horror, ond mae'n really cyffroes, a mae'n mynd yn really da. Mae'n gyfres gyffroes iawn, dipyn o ddirgelwch, a swn i'n dweud bod ti reit arswydus. Da ni'n mynd trwy ddi, a byddwch yn barod I gael eich dychryn, ydw I. Mae'n ddiwrnod hir i'r cast a'r criw, 11 awr. Mae'n wrthi'n paratoi ffilmio golygfa fan hyn yn y ffreitur yn ysgol uwchradd Fitzalan yng Nghaerdydd. Sa'i quite yn siŵr beth sy'n digwydd. Mae'n rhywbeth I wneud gyda pasta. Un peth fi yn gwybod, yw mae angen I ni fod yn dawel. Shhh! Speed up. Oce, dyn ni'n troi. Oce, cynnig dau. Mae'n gyfres ddramatig iawn, mae'n ddifrifol iawn, ond wedyn ni bod chi yn cael lot o sport hefyd. Mae'r criw a'r cast yn hollol wych. Da ni yn enwedig gen ti'r cast o'r gyfres gynta, a wedyn mae gennym ni'r cymeriadau newydd o fewn gyfres yma, a mae pawb jyst I clicio yn syth bin. Da ni'n cael llwyth o hwyl pan mae'r camera yn ffilmio, pan di o ddim yn ffilmio, mae yna lot o chwerthin yn ymlaen. So mae'n deulu bach feddwl da yma. Da ni'n cael gymaint o hwyl, gymaint o hwyl fatha gweithio efo'r zombies I gyd. Mae mor normal wan, ti jyst yn cerad drwy'r corridor a ti eisiau gweld llwyth o zombies yn pasio chdi, ti jyst iawn met. Mae jyst yn normal wan, ond I ddechrau ni, o'n i'n gweld lle I sbio. Fyddech chi'n disgwyl cyfres sci-fi cool fel ITOPIA I gael llwyth o brops diddorol. A fyddech chi'n gywir. Sgwlwch ar y set ma, maen nhw wedi trawsnewid dosbarth daearyddiaeth I fewn I dorm. A mae fe'n gyffyrddus. Fan hyn, mae'r cymeriadau yn cysgu yn amlwg ac yn cwato rhag y Zed. A mae pob peth sydd angen yno chi I oresgyn apocalypse fel torch, flash rhaffe, rhaid gwybod bod chi'n dringo mas trwy'r ffenest, ac un o'r rhain I fwytach baked beans. Ni yn yr ardal wisgoedd sydd tu fewn I ddosbarth achos I ni'n ffilmo ar leoliad mewn ysgol. Pa fath o wisgoedd sydd gyda dy gymeriad I ymen? Lot o hoodies, lot o t-shirts a jeans. Mae dal ni ar ddegau, mae dal bach yn swill, so mae'n gwisgo fatha. Ond mae yna rhyw gyfrinach bach am gwisg Zac. A os mae rhywun yn gweld o, fysa'n impressed iawn, right? Cer ymlaen. So, mae pob peth mae Zac yn gwisgo, t-shirt a hoodie, hefo rhyw gysylltiad efo thema arbennig. A os mae rhywun yn gallu darganfod y thema trwy gydol y gyfres, bydd yna'n impressed iawn. Waw. Bach o teaser I ti. Da. Ti'n gweld gyda fe'n llygad bach I, o bach o dint
glas yn y llyged ac yn y gwallt. Oes, ag yn y gwallt. Ie. Oes, ti wedi cael streak bach glas hefyd. Basically, mae hi wedi dechrau newid chydig bach a mae hynna yn dod allan yn y ffordd mae hi'n edrach. Dwi'n yn siŵr, dwi'n eisiau sbwylio gormod. Mae fyny chi ddehongli bedio, ond dydy hi ddim cweit yn berson cyffredin erbyn hyn. Mae hi'n fwy special. Ww! Bach o exclusive hynna. Mae'n gyfres arswydus. Yndi. Lot o gwriofon. Be sy'n gwriofon ar y tîm y bywyd go iawn, Gwion? Ia! O, wylech chi hwnna? Hynna. Wylech chi hwnna? O, wylech chi hwnna? Dwi on edge. Dwi on edge. Fi seithi drydydd. Mae dyna rosti. Dyna sy'n codi hofn yn y fi rwan. Y wain stwnsh. Ww. Paid! Byddai'n clywed hwnna o bell rwan.